Sander , tänane mäng võrreldes Tallinnas peetud autentse mänguga kujunes veel raskemaks ja veel intrigeerivamaks. No nagu te nägite, siis kujunes jah, et no ütleme niimoodi, et rasked oli viimane veerand. Terve mängu me jõudsime 20-ga oli kerge ja siis lasime, ma ei tea, mis seal mitme minutiga nad või vist veerandiga tulid tasapisi, tulid järgi kogu aeg sulasse vahe. Millest see sulamine, edasuse sulamine tekis? Kaitse mängust usel, et ma ei hakkasin kedagi süüdistama, et eks me kõik oleme ühtemoodi süüdidele. Ma ei tea, mingil hetkel lasem lõdaksis, et ma ei kujuta ette, mis see... Kas see on ikkagi see tunne, et eeldatavalt targem võistkond, et peaks nagu võitma? Ja ma usun, et kõigil on ikka tagakõrva see, et võib lihtsamalt tulla ja ikka nagu lased kuskil lõdemaks. Lõpuks maksab see sulle kättena, nagu täna oleks peaaegu maksud. Et napid pääsesime? Ja. Aitäh, Sander, ja edu! Aitäh.